sa snuip, snot fan de bistebot. Hé, dan mei dy snoade snút, wat fynst der no wer út? Omdat net ien witte mei dat de professor noch mei in bear slept, ferstoppet er de bear yn in doaze mei rommel. Mar Fetsje set dizze doaze by de dyk foar de jiskewein en siket der spullen út foar har winkeltsje. Hé, wat moat dy fize bear hjir? Ach, hy mist in ear. No ja, nim him dan mar mei. En dat krukje dat wol ik ek wol mei ha. Se triuwt de bear tusken de oare rommel op 'e bakfyts. Krekt op 'e tiid. De jiskewein komt deroan. Hy nimt de doaze fan 'e professor mei. Fetsje giet oan it wurk. Hiel stil bringt se alles yn har winkeltsje. De doar komt op it slot. Gjin ien mei witte wat se docht. Se knipt en se naait en se plakt en se fervet en se spikeret. It wurdt letter en letter. It is hast nacht en tiid om op bêd te gean. Oh, wat bin ik sliepperig. De professor docht de toffels út. Hy krûpt ûnder it dekbêd. Bear moat ticht tsjin him oan. Bearke. Mar wat is dat? Bear is der net. De professor sjit oerein. Wêr is Bear? Sûnder him kin er net sliepe. Ynienen wit er it wer. Yn de doaze. Bear sit yn de doaze mei rommel. En de doaze sit yn de jiskewein. Nee, miskien leit er wol op 'e jiskebulte. Wat moat ik no dwaan? De professor kin net mear sliepe. Hy stapt fan it bêd ôf en rint op en del. Op en del. Mar it helpt neat. Wêr soe Bear wêze? Soe er bang wêze? Miskien hat er it wol kâld op 'e jiskebulte. Of miskien hat in grouwe hûn him wol yn tûzen stikjes biten. De professor sakket op in stoel del. Triennen rinne him oer de kninesnút. De professor gûlt. Fetsje Fiter is klear yn har winkeltsje. O, wat is se wurch. Se sil gau sliepe. Moarn mei se allegear har geheim sjen. Moarn. En net earder. Heart se dêr wat? Wa gûlt dêr? It komt út de keamer fan de professor. Nee, dat kin net. Ja, ik hear it wer. Soe de professor siik wêze? Oh, der sil wol wer in útfining misgien wêze. Ik sil mar efkes sjen. Professor? Professor, ik bin it, Fetsje Fiter. Kin ik helpe? No, je kin my helpe, Fetsje. It is myn eigen skuld. Fetsje begrypt der neat fan. Se docht de doar iepen. Dêr sit de professor. Hy hat de triennen noch yn 'e eagen. Gau faget er se fuort mei in bûsdoek. Kin jo net sliepe, professor? Ha jo pinebúk? Of miskien docht jo sturtsje sear? Of is Pieter Patat wer lulk op jo? Nee, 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 dat is it net, Fetsje. Bear is fuort. Yn 'e jiskewein. Hy, hy siet yn 'e doaze mei rommel en ik ha der noait mear om tocht. It is myn eigen skuld. Kin ik noait mear, noait mear sliepe. Fetsje tinkt nei. Wachtsje ris eefkes. Wat seit de professor? Doaze? Jiskewein? Bear? Mar dan hat sy. Ynienen laket se. De professor fynt dat net aardich. Hy is Bear kwyt en no laket Fetsje him út. Fetsje pakt de professor by de earm en triuwt him de gong yn, nei har winkeltsje. Ik ha in ferrassing, professor. Ja? Mar neat tsjin oaren sizze, hear. It is noch in geheim. Moarn meist it allegear sjen. Fetsje draait de kaai om en makket de doar iepen. Se docht it ljocht oan. De professor set grutte eagen op. Is dit it winkeltsje fan Fetsje? Hy kin it hast net leauwe. Och, heten. Yn 'e hoeke stiet in krukje mei fjouwer poatsjes. Fetsje hat it read opskildere mei wite blomkes. Wat skitterend. De stikkene amer is no wyt mei in fleurige plant deryn. Yn 'e húskepoat steane grutte papieren sinneblommen. En de túnstoel hat in moai stofke krigen, dy is wer as nij. De stikjes flierbedekking binne fleurige matsjes en fan de lapkes hat se popkes makke. Mar it moaiste is de bear. De bear! Dy sit op in stoel mei fjouwer poaten. Och, bearke. De bear hat twa rjochte earen. Syn fel is wer giel en skjin. En hy hat in nij strikje om 'e nekke mei in beltsje. Oh, it is in wûnder, Fetsje, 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 Fetsje. Dat is de... Dat is jo bear, professor. Wat skjinner. En ik ha de ear wer makke. Ik ha him út de doaze fiske. Do bist in skat, Fetsje. Oh, dank u wol, dank u wol. Fertelst dat net oan de oaren? Nee, nee, ik bedoel fan de bear en sa. Dat belooft Fetsje. Dy nacht sliept de professor as in roas. Hy moat noch wol wat wenne oan Bear. Dy rûkt sa skjin. De oare deis mei se allegear yn Fetsje har winkeltsje sjen. De bisten fine it prachtich dat Fetsje fan âld stikken spul sokke moaie dingen makke hat.